So nidok binatutua mono sinua karong di songkup berubah mono lima untuk silau marlaba maakka na nuja sialan yan tumamang pada nami mono sikop ulo taon laos umma parsituak na tonggi di hamuna gabi hukum mama horas ma jala gabi ma jala horas diari nauli diari nading gadon di parnako ni matani arion ulaun nauli ulaun nading gadon hape ulaun tasadarion di mana petunjuk ke semua pertanian lima bumuan naik marata anak boru bere bere nadong di kuningan naumalnya asi marohani tuhat tutu tinani matuhat di sudah tami yang do pangiduat di mana di bagas paksa hiton dia matutu tanggal sudah sahid siap pamatangna nasutuan anak nasutuan boru dia matutu terdiliti ador na tubuhan anak tubuhan boru sudah putar rokap tutu hasil rohani Tuhan dia matutu dipatudu Tuhan si rokap itu dina di bagas persikolahan nagabe perpakan timbo masude poparan nina marata anak boru bere bebere kuningan humaliangna jala terbarita saat tuhuta nawa asa songon hatani si tua-tua tutu nama dokon pirma poki baul-baul parsaloman pirma tutu todi munasaluna luju-luju manang parsaloman tapi lak sebagai main dulu di pagdindingan horas ma musuh golon nami asal matutu amu marsi pairing-iringan habang masih buruk songgok mai si beria horas ma dihamusuhut suang soni hami pate muna na sinaria